Coucou tout le monde! Mandrendraigny eky astuce-tsika niany ty satria za sûr fa maro be anareo intéressé ary maromaro message azo koa isan'andra magnontany hoe ino astuce naturel mahafaka vergeture. Misy namantsika mpagnaraka page ato zegny isoragna manokagna izy nagnambara izy ty taminaka satria za volagniny tegna feno vergeture teo fa nampiasa ity astuce naturel ty volagniny za sitragna tanteraka ke partageko aminao izy le raha karaha igny mba partagenao amin'ny namantsika mpagnaraka page ao satria zegny nampiasan'ny page-tsika ravoravo za satria tegna fankatia zegny atsika agnaty page ty ato mifanogna mifagnampy olo tsara fagnahy aby atsika agnatin'ny page ty ato tegna isoragna zagnahary ke andeha ambarimbariky anareo amin'izay zegny ino le raha nampiasainy natonga vergeture anazy afaka tanteraka io izy tsy mifidy vergeture na hoe vokatra ny fagnisorasoragna produit ndraikindraiky zegny misy trace rouge be igny izy vergeture na amin'ny vatagnan'olo sasany na koa hoe baka niteraka anao de feno vergeture zegny kibonao na vodinao jiaby hoe tsy mifidy ninonino zegny le karazany natonga izy fa izy koa fa vergeture zegny mila magnano ity astuce ty anao fa afaka tanteraka le izy fa kosa ny raha tiako précisegna hely izy koa anao zegny magnano raha 100% naturel tsy afaka edy volagna hoe zabaka nampiasa 3 jours na une semaine fo de efa tokony miova mbala tsy niova fo drako tsy karaha zegny fa mila managna patience mila mazoto magnano isan'andra de mila managna patience volagniko izy koa magnano raha 100% naturel fa izy matoa izy nivolagna aminaka hoe mahafaka le raha de tegna mahafaka marigny zegny de izy io zegny mangala anareo jofo tanareo mandoky amin'ny charbon igny misy jofojofo ambany ao zegny igny no alainareo de mangala anareo citron io zegny volagniny apetaka anareo amin'ny citron io jofo io arabarabanareo agnabo eo de igny kosehinareo amin'ny faritry zay misy vergeture amin'ny vatagnanareo de kosehinareo tsara ambelanareo izy elahesa hoe 15 minutes na 30 minutes karaha igny tsy magnahy na 1 heure de temps de igny avao volagniny kobaninao aminjay isan'andra ho izy anao mila maharaka magnosotry jofo ndraiky citron fa tegna 100% efficace nakao izy afaka maro izy produit volagnin'olo zegny Facebook ato hoe mahafaka vergeture mampiasa izy za tegna tsisy varana fa araiky ty izy nampiasaiko najanga za ke partagena amintsika mpagnaraka page ato izy ty de ambarambara namagna agny magnameza retour koa zegny anareo le nampiasa manomboky niany ty karaha igny mba hitatsika hoe karakory ny fizotran'le raha ke zegny astuce-tsika mandrendraigny za zegny nifoha igny tonga de ambarako rolo tiako aby ty izy ty za satria tegna maro loatra zegny anareo mijaly ny resaka vergeture zegny mpagnaraka page ato ke mirary soe tsy amitahinjagnahary atsika jiaby bonne journée bisous